Bonzour bann kamarad. Donk, kouma zot finn trouve dan lasemenn, ti ena enn gran fiansay ant le MSM e le PMSD. E mo panse biento pou ena enn gran maryaz osi ki pou. E anmemtan ki sa fiansay la ti pe fer, ti ena enn lot emision ki ti pe fer anmemtan ant Nawaz Noorbux e lansien minis e depite de la sirkonskripsion nimero 10. E nou bizin kanmem dir Nawaz enn gran bravo pou travay ki linn fer. E sirtou, linn finn konn destabiliz lansien minis e depite dan so bann kestionnman e dan lafason ki linn poz sa bann kestion la e dan lafason ki linn trouv lansien minis reponn, nou fini kone ki enn piez pou li. Donk, an dot mo, bye bye so karyer politik. E dikou, nou bizin remersie Nawaz pou sa travay ki linn fer la. Donk, sa montre nou ki ankor ena bann gran zournalis dan sa pei la. Me enn zafer ki kapav trouve, seki pe pase aktielman, ou retrouv bann politisien, bann kamarad ki manz lor mem latab, pou vinn tir zot prosin, zot dosie. Savedir zot pese, an dot mo. Kouma ou trouve lor bann platform piblik ant Xavier Duval e enn depite, kot sannla pe dir, "Mo pou tir to dosie", lot la pe dir, "Ah, si to koze, mo koze." Xavier Duval, PMSD, pe fer enn konferans de pres, pe vinn dir, "Si to koz lor mo garson, mo pou vinn tir zot dosie." Donk sa montre nou kanmem a ki nivo sa sistem la ete, a ki nivo sa bann politisien la pe rod fer zot politik. E fransman a dir, pou bann zenn, vreman pa bo a vwar, hein. Nou pa trouv sa enn fason de fer lesoz, parski sete a zot ki ti bizin vinn donn nou lexanp, kouma nou, bann zenn, zordi, nou pou kapav repran zot plas e nou pou kapav diriz lepei ver bann bi ki nou pe anvi, ver nouvo Lil Moris. Me malerezman, nou ankor ena bann personn pe fini sa pei la, kouma zot trouve par zot mem, enn gro flanbe de pri dan sipermarse, peniri dizef dan sipermarse, bann fre pe monte. Donk, mo les zot trouve par zot mem kot sa pei la pe ale e ki sa bann politisien pe fer. Donk, mwa, mo dir zot, vinn donn nou enn koudme. Lasemenn prosenn, nou pe demare dan la sirkonskripsion nimero 13 avek bann evennman ki nou pou al fer. Donk, nou ti fini fer enn gran evennman dan Leskalie ki ti enn gran sikse. Mintnan, nou pou fer dan bann lezot vilaz osi. E donk, mwa, mo invit bann zenn, vinn donn nou enn koudme, vinn siport nou, avoy mwa enn mesaz lor Facebook e mo pou revinn ver zot. Donk, gete par zot mem, eski sa bann politisien aktiel la, zot anvi nou bann zenn nou rant dan politik ou pa? Mwa, larepons se non. Parski si zot anvi nou bann zenn rant dan politik, nou sanz sa sistem la, be pa ti pou ena deal papa piti. Ti pou donn nou lasans pou rantre. Donk, trouve par zot mem, e mo kapav dir zot ki pou ena ankor bann lezot dosie ki pou sorti tre biento. Bann gadjak news, kouma nou dir, mo les zot asize, gete, pran enn desizion par zot mem.